Okay, Freunde der gepflegten Baustell, die nächste muntere Runden bei Creatverse. So, pass auf, Toilett hammer ja. Wird da runnerbaut, gell? Im ersten Stock. Hot die Dach emol aufgenugelt. Und ich muss sagen, gut schaut's aus. Aber es fehlt noch e bissel die Einrichtung, gell? Aber bevor wir die machen, werden wir uns erstmal ein Lager bauen, haben wir gesagt. Ein wohlfeines Lager, wie schaut das aus? Bestens, oder? Aber das ist in der Mitte, ha? Wie baut man das noch nicht schön? Da den riesen Durchgang. Und da den kleinen. Jetzt, wenn du das, warte mal, wenn du die wegmachst, was passiert denn dann? Das reißt weg. Und dafür tu ich da ein Dach hin. Und wenn du das so machst, dann hat zumindest ein Bettel, oder? Dann schaut gleich aus. Gefällt dir das besser? Mir schon. Bei meinem Bettel, die steht noch. Bei der Burm. Da draußen ist er. Mein Bauplatz. Für mein wohlgepflegtes Lager. Jetzt ist grad die Frage, wo nehmen wir da her die Steine? Was hast denn du für mich? Aus Strohblöcken mach ich das nicht. Kannst vergessen. Nicht, dass aus die Bredel mache. Old Wood Wall. Könnte man ebenfalls machen, gell? Was sagst du dazu? Ein Lager aus Old Wood Wall. Hab ich noch nie hergenommen. Allerdings brauch ich dafür mehr Elderwood. So ohne geht da nix. Mein Elderwood. Und wie schaut's aus? Das Schwein. Schaut mich du schief an, oder was? Bratwatschen? Die kannst du haben. Pass auf, sagt hammer, Elderwood. Das ist Crackwood. Und wer hat der Elderwood? Hey, das Elderwood. Autumnwood. Und wie schaut's aus, Elderwood? Ja, e bissel dunkler, gell? Pass mir auf. Nach der letzten Aufnahme hab ich da hinten den Baum weggehaut. Seht ihr, der da hinten? Dieser Baum, der war eh krumm und schief. Jetzt ist er zumindest fort. Der schaut zwar so e bissel übel aus, aber es geht noch. Man, früher oder später muss der eh grad dran glauben. Aber Elderwood, da kommt das Lager her, hab ich gesagt. Du bist Crackwood. Also, mir glaubt das. Kein Elderwood. Crackwood. Crackwood. Zefix. Weepwood, bringt mir nix. Und, was hast du für ein Problem? Da ist ein Riesenbaum, schön. Wie im Märchenwald. Oh, Elderwood, so komme. Crackwood. Ja, bist du deppert, ha? So, jetzt lieg ich da unten in der. So, da unten gibt's Obsidian. Ja, das ist ja. Aber, Obsidian such i gar nik. Er suchte Elderwood. Bist du Elderwood? Aa nik. Sehr fix, wo hab i des her? Mann, da drin hab i's, gell? Mountain Tundra. Aha. Des heißt, zurück in die Mountains. Moment. So, wo bin i jetzt? Wo is meine Hütte? Weiß gar nik mehr. Dort unten. Der fix is weg. In die Berge, in die andere Richtung. Wart emol, mir fliegen e bissel. Bin abgstürzt. Moment, ich schwing mich um. Wie Onkel Tarzan. Und schau da, hab des Elderwood? Elderwood. Ja, Crackwood gibt's. Oder sind die Donnerbaum? Natürlich. Pass auf, ein Setzling. Des wird doch grad noch anbauen. Des hab i die Blättel. Wenn i die wegrupf, dann kannt i mehr Setzlinge kriegen, wenn i bloß hätt. Oh, Scheiße. Kein Blut drin. Die Blättel weg da. Hier tut der Blut. Ich bau mal wo ab, gell? In der Hoffnung, dass ich Setzlinge krieg. Da baue ma selber. Ohne Setzlinge gibt's was? Scheinbar nik. Da is emol, Leafy, musst du drauf, oder was? Wenn du drauf gehst, schlag ich dich runter. Also Setzlinge krieg ich doch gar nik, gell? Alter, hat dich abgedroschen, du dumme Sau. Und es gibt ja keine Setzlinge. Oder kriegt die grad, wenn die das Holz abreißt. Da is aber die unverschämte Sau. Ui. Alter, heftig. Dann der rupft die Baum. Ja, Elderwood. Das hat es. Vielleicht hat da irgendein Setzling außer. Ja, dann fliegt er da umeinander, gell? Schaut e bissel blöd aus. Aber wart emol. Bitte vor meiner Haustür? Nein. Da unten kann er fliegen. Das is mir wurscht, gell? Da muss ich nik anschauen. Weil für das Lager brauch ich wieder Hektarwurscht. So, da hätt ma noch Elderwood. Jetzt hab ich 76. Klangen die die? Oder brauchst mehrer? Is die Frage, gell? Was sagst denn? Hast du was? Pass auf, do droben is en Loch schü. Oh, Vorsicht! Hühnergehaut. Ja, do hammer eine Höhle schü, wie's do geht. Aber nach Höhlen such ich gar net. Wir suchen Elderwood, hammer gesagt. So, da gibt's jede Menge Crackwood. Der Honig reden. Und der Honig sei mein. Da is a Crackwood unten. Dann fliegen mer do obi. Ja gut, ich schau mal, dass ich 100 zusammekrieg. Dann werd des schon gelangen, oder? 86. So, die Baam do drin, gell? In dem Tal, geil. Der Leafy geht weg do. Den gibt's jetzt, den Baam. Pass auf, do hab ich 96. Gelangt dir des? Nimm den do. Hätt der noch, dann hammer's. Sowieso, mir sollt gelangen, oder? Zum Lager bauen. Wobei, do is noch einer. Den reim ich aa noch ab. So, reicht des? 114? Muss passen, oder? Ja, des heißt, mir fliegen wieder heim. Eigentlich am besten per Teleport, oder? Dann bist gleich daheim. Du, sag mal, hab ich die Dinger dabei? Hab ich dabei. Der Excavator. Ich weiß sofort, was das ist. Das ist nämlich eine Art Bagger. Pass auf, möchtest du machen? Könnt ich gleich ein bissel blöder gehen. Pass auf, ich zeig das. Und zwar nimm ich den her, wo nimm ich den da her? Da drin. Ja, pass auf. Das ist besser als Dynamit. Pass auf, da ist Kohle. Der pflückt da nämlich 7 mal 7 mal 7 Blöcke weg. Ja, pass auf. Was ist das? Ja, der Kruzifix. Jede Menge Kohle. Und das Gute ist, die Blöcke kriegst du auch noch. Ja, die Kohle. Hätt ich dabei, gell? Nimm das mit. Wenn du schön dran, wenn kriegst. War reiner Zufall, gell? Ja, die Kohle sei mein. Da hab ich ein riesen Loch reingegraben, gell? Ja, warte mal. Wieder was mit Cheaten, schön. Ja, du auch noch. Des war ja, wart emal. Des war ja noch der Kleine. Der do. Der Advanced Excavator. Was macht dann der dann? Ich mein, der grabt ja die ganze Welt weg. Aber Boim, des war e gute Ausbeute. Für en Zufall. 224 Kohle. Net ernst? Do kriegen ma aa noch was. Alter, do hab ich en Riesenloch reingeschossen, schee. Wart emal, die Blöcke. Die sollt ich mitnemme. Weil wenn du des mit dem Dynamit machst, dann vernichtst du des. Dann sin die fort. Alter, wo geht dann heim? Mein Häuschen war? Ja, wo war mein Häuschen? Weil keine Sau mehr, gell? Fliegen ma. Weil so findest du des nimmer.